Sí te está doliendo, Se chino. escucha la película en esta grabación. La película mexicana. Sí me está doliendo, pero como soy macho, pues no. No hago iris. No quiero que me hagan burla, ¿eh? Ya quedó más relleno, ¿ya viste? Más firme, ¿no? La línea. Sí. ¿No? Sí. Sí, alcanzas a ver que aquí le falta un Sí, poquito. sí se ve todo, toda la línea, ¿no? Ujú.